Zombie Apocalypse. Сәлем, достар! Сендермен бірге мен қазақ баласы. Достар, бүгінгі видео басқа видеолар сияқты болмайды. Себебі, достар, бүгінгі видеода мен, Нейрон және қазақ ютуберіміз бірігіп конкурс жасаған деп жатырмыз, достар. Сол конкурсқа сендер міндетті түрде қатысыңдар, достар. Қатысуларың керек, достар. Мен конкурсың жай ғана жартысын ғана айтамын, ал сендер қалған екі бөлігі Нейрон және қазақ ютуберден көре аласыңдар, достар. Сол үшін олардың каналына барып, тіркеліп, ең соңғы видеоларына лайк басып, қазақ баласына келдім деп айтып кете салыңдар, достар. Ал ондай болса, мен тез-тез шарттарды айтып тастайын, достар. Әрине, шарттар өте оңай, бар болғаны маған тіркелесіңдер. Және Нейрон мен қазақ ютуберге де тіркелулерің міндетті түрде, достар. Және менің екінші каналым бар. Сол каналға тіркелесіңдер, және спонсорға тіркелесіңдер, достар. Бар болғаны осы. Спонсорға тіркелесіңдер, достар. Ал не осы сәттілік. Приздарға келетін болса, достар, приздар өте керемет болғалы тұр. Айтқандай, достар, приздарға келместен бұрын мен сендерге WhatsApp нөмірлерін немесе ВК парақшаларында қалдырып кетулеріңді өтінемін. Сол жерде мен сендерге жазып, нешінші орын алғандарыңды айтатын боламын, достар. Сондықтан міндетті түрде жазып кетеміз. Барлық бағанағы мен айтып шыққан барлық каналдарға және спонсорға міндетті түрде тіркеліп, лайк басып, анасына қазақ баласынан келдім деп айтып кетулерің шарт, достар. Мен барлығын жақсылап тексеретін боламын. Мысалы, подписация етіп, конкурс біткен соң ешқандай да подписация етуге болмайды, достар. Приздарға келетін болсақ, достар, бірінші орынға әрине легасы бар аккаунт, достар, 5 мыңдай кубогы бар, легасы бар аккаунт, 9 мыңдай ма, 5 мыңдай ма бар, достар, кубогы. Және оның ішінде тек қана лега емес, топ скиндер бар, және тегін пиар, ава шапка болады, достар, қасында. Қосымша бонусқа тағы да 100 теңге киви арқылы болады, достар, бірінші орынға. Сондықтан міндетті түрде қатысыңдар, достар. Бұл конкурста 10 орын болады деп айтқан болатынмын. Міндетті түрде қатысыңдар, достар. Шарттары солай. Қалған видеоларды айтқандай Нейрон мен қазақ ютуберден көре аласыңдар, достар. Ал екінші орынға келетін болса, екінші орында бізде тағы да бір аккаунт, ол жерде топ скиндер бар. 9000 кубоктай бар ол аккаунтта, достар. Оның қасында, достар, міндетті түрде ава шапка болады. Ава шапкамен қоса сендерге каналдарыңа барып, лайк басып, бізден бір-екі комментария қалдырып көтеміз, достар, екінші орынға. Солай, достар, ауышын бірінші орында айттым, екінші орында айттым, достар, ал үшінші орынға. Достар, үшінші орынға ава шапка және бізден тегін пиар, достар. Сондықтан осы конкурсқа қатысып кетіңдер. Қалған бөліктерін қазақ ютуберім мен Нейроннан көре аласыңдар. Ал ондай болса, сау-сау, достар, осы видеоның соңына дейін көріп тастаңдар. Давайте. Достар, конкурстың жауабы менің каналымда 2500 подписчик болғанда, Нейрон каналында 600 подписчик, қазақ ютубердің каналында 1000 подписчик болған кезде конкурстың жауабы шығатын болады, достар. Сондықтан тез-тез біздің арнамызға тіркеліп, міндетті түрде лайк басып кетіңдер, достар. Ал ондай болса, сау-сау.